Penchreues i'n rôl, oedd holiadur yn cael ei chynnal gyda'r clwb ar diwedd pob tymor. Am beth o'n i'n sylweddoli, oedd dim cwestiynau ar darpariaeth yr iaith Gymraeg o fewn yr holiadur yna. So wnaethon ni cynnwys cwpl o gwestiynau am y nifer o fforddwyr oedd yn medru siarad Cymraeg o fewn y clwb, a hefyd falle faint o sesiynau oedd yn cael ei arwain yn ddwyieithog neu yn uniaith Gymraeg o fewn y clwb yn ystod y tymor a yn ystod y geia hefyd tra nhw'n ymarfer dan do. A o'r canlyniadau yna wedyn, oedd ni darlun weddol clir o beth oedd angen i ni'n wneud i hybu'r defnydd o'r iaith Gymraeg o fewn criced a sut allan ni'n wneud e. A wedyn un o'r pethau dath allan o'r holiadur oedd gyda ni lot o ffordd oedd yn medru siarad Cymraeg o fewn y clybiau a oedd yn gymwys i arwain sesiynau criced. Ond falle oedd ddim gyda'r hyder neu oedd ddim yn arwain sesiynau o fewn y clybiau yna yn y Gymraeg. So daethon ni wedyn rhoi cynllun at ei gilydd i darparu cwrs gweithdy newydd, so cynorthwyydd criced yn y Gymraeg. Oedd wedyn wedi galluogi'r fforddwyr i arwain a cynnwys Cymraeg o fewn y sesiynau o'n nhw'n arwain yn barod. Be ni eisiau gweld gyda criced yw bod plant yn chwarae'r gêm, so ni wedi rhoi lot o gemau mewn i'r cwrs a rhoi gwybodaeth i'r fforddwyr a'r cynorthwywyr sut i arwain y gemau yna, ond yn bwysig yn y Gymraeg. Pa terminoleg i ddefnyddio, achos mae yna rai terminoleg falle fydd yn aros yr un peth. Mae'n cael ei ddefnyddio ar draws y byd criced a mae'r terminoleg yn gyson ar draws y byd. So di ddim yn mynd i adio y geiriau Cymraeg newydd i'r gêm o gwbl, ond be ni sy'n gwneud bod pobl yn gyfforddus yn arwain criced trwy'r Gymraeg, trwy wneud pethau'n ymarferol, ond hefyd trwy fod yn gyfforddus gyda'r terminoleg a bod yn defnyddio'r terminoleg cywir. Mae arwain rhywbeth yn ddwyieithog yn sicr mynd i gymryd fwy o amser o ran esbonio, achos mae'n rhaid i esbonio popeth dwywaith. Ond beth ni'n gweud yw bod mae modd cynnwys elfennau Cymraeg mewn i'r sesiynau, yn enwedig gyda plant chi'n gwybod sy'n siarad Cymraeg. Os dim rhaid i'r sesiwn fod yn uniaith Saesneg, uniaith Gymraeg, yn lle chi darparu gwybodaeth i grŵp o blant yn Gymraeg a wedyn grŵp o blant yn Saesneg ar gwahanol adegau. A dwi'n meddwl bod bwriad ni gyda'r cwrs yma a'n gwaith ni yw rhoi'r hyder i'r fforddwyr a rhoi'r gwybodaeth iddyn nhw i allu wneud hynny mewn ffordd eitha naturiol a effeithiol, really. A dyn ni'n edrych ar ffyrdd sut allan ni hybu'r iaith Gymraeg o fewn y gêm yn amryw o ffyrdd. So lot o pethau ni wedi edrych arno sut allan ni gyfathrebu yn well yn y Gymraeg, sut allan ni ddefnyddio'r technoleg sydd ar gael i ni trwy'n gwefan, trwy trydar, i defnyddio'r iaith Gymraeg bach yn fwy. Ond hefyd, jyst pethau bach sut allan ni bod yn fwy ymwybodol o'r buddion o ddefnyddio'r Gymraeg a sut dyn ni gallu falle gweithio i tynnu fwy o bobl mewn i'r gêm trwy ddefnyddio'r iaith. A mae lot o'n gynulleidfa ni sy'n mas yn chwarae'r gêm o criced ar hyn o bryd yn siarad yr iaith, so mae'n bwysig bod ni'n dangos rhyw fath o parch at nhw a hefyd at yr iaith ar yr un pryd. Mae pwysigrwydd i'r iaith Gymraeg yn cael ei adlewyrchu ar ffaith bod yr iaith Gymraeg yn rhan bwysig o strategaeth mae Criced Cymru wedi datblygu i wella cydraddoldeb ar draws y gêm, ar draws y wlad. Achos mae yna lot o ardaloedd ar draws Cymru lle fydd y criced yn cael ei chynnal yn y Gymraeg, yn uniaith yn Gymraeg, pob dydd Sadwrn yn ystod yr wythnos yn y clybiau. So mae'n bwysig bod corff llywodraethu fel criced yn ymwybodol o hynny ac yn ceisio gwneud gwaith i ddarparu'r un cyfleoedd iddyn nhw hefyd yn ogystal â pobl sy'n siarad Saesneg.